Amano mai kwtal bogoni hi phaio, tai joigo buphang rok miya phano kwrwi hi sahojakma ba, o joigo buphang bo kisa toi phai phai. Hinkhe mama nirok biyangni bo? Chwng wngkha Udaipur Maharani Naijla Twisa Kotorni. Mama hinkhe nini sinimung rwdi. Ani bumung khe Mini, ang Naijla Twisa Kotorni. Hinkhe yang dotoni hinkhe? Ang oro phaiwi phol mama to kwbangma, bono to tak sasni sai paiya. Oro se ang first bwsai swkang ang se oro rugi hango hwnmani ha. Hama sajak mo sema, sema, sema kwlai ang. Sema hama sa. Hai bisnwi rok kakhna oro phaimani ang. Ani pore se ulo aste aste siwi sawi bui phaibai. Haini bagwi no ang tabuk oro hai haino phaio. O ama bai miya phuru sahojakma ba joigo sawani rok buphang kisa sodung tongha, toi hi phaidi hi hwnjagwi phai. Mai kwtal bo bogoni hi toi hi phai bono. Ang saichung ya mai kwtal oro chwng khorok bwrwi ni kabo khoroksa Anjali Jamatia, tei khoroksa khe Keshav Bhakta, tei khoroksa khe Bichitra, tei khoroksa khe Birakto Lokhi. Borok aswk hwnkhe ang masa, ang Mini masa. Aswk chwng oro mai kwtal bogoni hi ang toi phai phaijak oro bag mai. Awa tai maisa. Mama hinkhe joigo le tamani bagwi soknai ba? Chwng joigo hinkhe ama hani bagwi, desoni bagwi hi chwng joigo sogoni hi oro rok. Hinkhe joigo sogo ama Santi Lokhi Devi amano. Tamani bagwi mama? Ha tai hani bagwi tei desoni bagwi. Wngma bai chwng hano tisai tei phaiyani bagwi joigo sogoni hi rok phai amano. Mama nirok tei kaisa kok ma swng bisinai, nirok ta joigo sogani bagwi bwswk jora agok tongkha? Bo chwng samaya, chini ama samanai, bo se samanai. Bo joto kisu sibo sao, sao chwngbo kisu kisu sibo hapha bono chwng saya, ama tongo. Mama hinkhe oro twma twma mwtai tong? Oro khe no amani oro khe tongo 33 koti mwtai tongo. Bo bumung khe chwng bono sai manya, o kaisa kuisu Lokhopoti, Donsori, Khupui, bo tongno kaisa kisa chwng sama ta. Oro Lokhopoti hi tongo, Donsori hi tongo, yang Khupui hi tongo, yang Mahadev tongo. Mwtai ba kwbangma to, taphano bumung si chwng pura manya. Chwng phaima kwdwkma phano manya, oro sob somoi bo phai tongphai manya ba. Ama bai bo tongphai manya ba, chwng swngma sokya. Oro ani man bag rok phaila. Agla bado. Totoi omre tama. Ang kai Duskini, ani mung kai Kartik Debbarma. Ang kai tinini hinkhe to nok rok swnamnai hinwi phaio. Ageo phaijak kwcham se ang. Ani bihik rugi wngwi phaikha, thwina tongmani thangwi thangkha, kaham wngkha. Ang tai om bagwino oro thwiyasak no tongsinai hinwi